Ke a o dumedisa momamedi wa tshebeletso ya lesedi ha re dumelle senelo sena sa tumelo se geo seng hona efangeding ya Mattheu kgaola 23 temana ya pele ho isa ya bobedi ya ba Jesu bolella bongata le barutwa ba hae are bangodi le bafarisi ba dutse ditulo tsa Moshe lena ke lentswe la modimo me ha re dumelle modimo o tsamaya ka pela rona ha re amanollong ya lona ntate mora le moya o halalelang wena ntate wa rona ka lebaka la morena wa rona Jesu Kriste re phehlile lentswe la hao seng hona me mo lilwe tsa mosebetsi teng ho hlokahala hore le lokisetswe ke wena le hlonolo fatshe ha le santsane le kena ditsebeng tsa momamedi me le ye le be le khutle Jesu Kriste le morena ka lebitso le matla la morena Jesu re a rapela amen moetapele ha se setulo seo se dutsing empa setulo seo moetapele a se dutsing ke sona se mo etsa moetapele hanga setulo seo se ka sutha e ba o tla ratlana fatshe ha o sa le letho o fetoa motho jalo ka batho ba bang ke ka ho motho ka mong ya fileng setulo a tshwanelang ho se hlompha bane setulo se seng le se seng sa moetapele ha sena le baileng ba se dula pele kapa ho bile le baileng ba se dula pele ho wena bane ba hlomphuwa ka lebaka la ho bane ba hlompha setulo sena seo ba se dutsing temoso yo Jesu a ile mosa mongata le barutwa bao a buang le bona mona ke hore Moshe o tlile ebile o fitile empa ditulo tseo kapa tsona tsena tseo a neng a di dutsi jwale hona le ba seng ba di dutsi empa ngongoreo ya hae ka bangodi le bafarisi ba dutsing ditulo tsena e ka jwale ba itebala hore ba dutse ditulo tsa bohlokwa jwang tsena le seriti tse hlomphehang moetapele mong le mong ya dutseng setulo ka jeno ha hlokahala ebile ho a hlokahala hore re mo hopotse hore ha wa pele wa ho dula setulo sena hona le bo Moshe ba tlileng pele ho wena ho dula setulo sena se ka nyatsisa setulo seo se dutseng ka batho ka lebaka la boitshwaro ba hao ka moo buang le batho ka teng bolokang seriti sa ditulo tsena tsa Moshe tseo le di dutseng hore ba le shebileng ba dule ba hlompha setulo ho feta wena ntho e nngwe e senyang ditulo tsena tsa Moshe ke ha motho a batla re hlomphena ho feta setulo sena le nakong eo a leng kgefutso mosebetsing ebe o ntse a batla re mo fe maemo a ka pele a lebala hore tlhompho Moshe o ile a tseba hore ditulo tseo a di dutseng o tla fitla nako ya hore a di siye a di furalle ebe motho jalo ka batho ba bang le yena she jalo ka batho bohle mme hona le batla tla ka mora hae ho dula ditulo tsena o seng hona ke rata ho bua le batho bao e reng ha ba filwe ditulo tsena tsa Moshe ebe di mathela hlohong ya bona ha ba sa bona batho ka letho hore setulo seo a se dutseng ha re ske ra se hlokela hlompho bane fela wena ya se dutseng a sa sefe hlompho e se lekanang tsamaya le ho itshwara ka tsela e tshwanelang setulo sena sa Moshe seo se filweng re phela nakong eo setulo sa ho ba le ponesa se seng se hlokela hlompho ka lebaka la methwaela e sa itshwarang hantle maponesa sena se isitse moo batho ba seng ba sa hlomphe maponesa le ba itshwereng hantle ka jeno setulo sa boruti se tlhaselong e tshabehang ka lebaka fela la baruti ba mmalwa ba hulanyang lebitso lena la boruti se retseng hopola hle moetapele wa ka hore setulo seo se dutseng ke setulo sa Moshe se hlomphe mohau wa morena Jesu Kriste be le lona bohle amen.
Mamedi ke ntate Moruti Motantshe Samuel Makhele ka molaetsa wa senelo sa tumelo hoseng hona o badile bukeng ya Mattheu kgaolo ke 23 temana ya pele ho fihlela temaneng ya bobedi o re be hantle metsotsong e 25 pele ho hora ena ya 10 mo Mamedi rena le taba mona e o re lakatsang o etsohla le wena ka mora mona.